والصلاة والسلام سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ena boukou bann mo, bann term ki nou abitie tande. E kan nou dir enn mo, enn term, li pa neseser ki, kan nou pe servi enn term dan enn signifikasion, dan enn sans, vedir samem term, samem mo, li aplike partou an zeneral. Li pa koumsa. Parfwa arive ena enn sertenn bann mo nou servi dan enn kontex avek enn signifikasion, samem mo la dan enn lot kontex, nou servi li avek enn lot signifikasion. Tre souvan ena, dan Koran ena, dan Hadith ena. Alor, parmi bann term ki nou abitie, par exanp, nou dir enn dimoun ki'nn aprann din, ki konn din korekteman, alor nou, dan nou langaz, nou dir sa, se enn alim. E si arive enn dimoun, li enn alim, wi, me parmi bann alim, parmi bann oulama, li ena konesans plis. Alor nou dir sa dimoun la, nou apel li par allama. Allama vedir enn dimoun ki konn plis. Kan nou dir konn plis, li pa vedir ki li konn plis konpare a enn jahil. Non. Nou pe dir parmi bann oulama mem li konn plis. E koumsa, parmi bann oulama, parfwa seki bien verse oubien li spesialize, li enn exper dan enn domenn, nou konn li par enn nom spesial. Par exanp, kan nou dir enn dimoun li faqih, alor faqih, se enn dimoun ki konn masla sharia bien. Li konn li bien, li metriz sa domenn la. Koumsa mem enn dimoun, so spesialite, li ansegn tafsir Koran oubien li fer tafsir Koran. Li ansegne oubien li met li an ekri, alor nou dir sa dimoun la enn mufassir. E koumsa mem enn dimoun ki metriz hadis, kan li metriz hadis, li ansegn hadis, oubien li met li an ekri, li transmet hadis, nou dir sa se bann muhaddis. Li ena enn, so spesialite sa, li enn exper dan domenn hadis. Li enn muhaddis. E koumsa, ena ankor boukou bann term nou servi pou bann oulama dan diferan domenn. Alor, kan nou dir muhaddis isi, li dan enn kontex, enn zafer spesial, enn dimoun ki metriz domenn hadis. Samem mo la, muhaddis, kan nou servi li avek enn fatha lor dal, olie dir muhaddis, mo lir li avek enn fatha, avek enn zabar lor dal, mo dir muhaddas. Alor, muhaddas la, li enn lot zafer dan enn lot kontex, li enn lot signifikasion. Alor, muhaddas vedir, dan langaz arab, muhaddas vedir enn kiksoz invante, enn kiksoz nouvo, enn kiksoz ki vinn apre. Sa se dan langaz. Me dan enn kontex spesial, muhaddas vedir selwi ki Allah Rabbul Alamin inn donn li enn klervwayans extraordiner, ki ena boukou kiksoz, avan kiksoz la arive, li fini kone. Allah. Li fini kone, li fini dekouver li, li fini dir li. Subhanallah. Alor, dan enn hadis, dan Sahih al-Bukhari, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan bann ummat avan, ti ena bann muhaddas. Nabi Karim dir, dan sa ummat la, si ena ki muhaddas, se Hazrat Umar radiyallahu. Subhanallah, subhanallah. Hazrat Umar radiyallahu. Subhanallah. Allah ti donn li enn klervwayans extraordiner. Nou ti aprann lot zour la, ki ena boukou bann lokazion, li ti ena so lopinion, Allah inn desann ayat Quran pou konfirm so lopinion ki li ti ena. Par exanp, fer namaz kot Maqam Ibrahim, kan nou fini fer tawaf, se lopinion de Hazrat Omar radiyallahu. E enn deziem lexanp, ki tou dimoun pa kapav ale vini libreman dan lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ti bizin met enn limit, bizin met enn kontrol. E kan zot vinn demann kiksoz a Nabi Karim, so bann madam, zot bizin demande deryer enn parda. Parski parmi bann dimoun, ena tou kalite dimoun avek, ena ki lintansion bon, ena ki dimoun lintansion pa bon. Hazrat Omar, so lopinion sa. Kouma li dir sa avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ayat Quran desann pou konfirm sa. Subhanallah. Ayat Quran desann pou konfirm sa. E koumsa, nou gagn osi bann lokazion. Kouma Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu dan so lepok, Quran pa ti ankor asanble, konpile, met dan form enn liv enn sel plas. Sete Hazrat Omar so lopinion. Li dir, "Eh Abu Bakr, mo trouve inn ariv lemoman pou konpil Quran, sinon zenerasion ki pou vini apre pa pou gagn Quran." Hazrat Abu Bakr Siddiq inn ezite komansman, me apre boukou refleksion, li inn trouve ki seki Hazrat Omar pe dir la, li ena rezon. Subhanallah. E finalman, lerla, li inn pran desizion pou konpil Quran, met li dan form enn liv. Pli tar, letan inn ariv zaman Hazrat Ousman radiyallahu anhu, travay la inn refer ankor dan enn lot fason. E finalman, zordi, nou gagn Quran dan form enn liv. Subhanallah. Ou imazine si Hazrat Omar radiyallahu anhu pa ti donn so lopinion, be petet zordi nou pa ti pou gagn Quran, parski bann dimoun ki ti konn Quran par ker, dan bann jihad, boukou inn shahid enn par enn, boukou, e avek letan, bann dimoun ki konn Quran fini ale, be finalman, pa ti pou ena personn ki konn Quran par ker, be nou, nou pa ti pou gagn Quran. Alor, Hazrat Omar radiyallahu anhu, li'nn rann sa ummat la enn gran, gran servis. Subhanallah. Subhanallah. Li ti ena enn klervwayans a tel pwin, li get enn dimoun, li fini kone kouma dir kisannla sa. Allahu Akbar. Dan Sahih al-Bukhari mem, ena enn hadis, li trouv enn dimoun, Hazrat Omar radiyallahu anhu, li dir, mo pe, dapre fizionomi sa dimoun la, sa dimoun la, li ti enn vwayan dan lepok jahiliya, enn kahin, enn vwayan. Swadizan bann dimoun ki get destin, ki get lavenir, tousala. Dan jahiliya, li ti pe fer sa travay la. E finalman, Hazrat Omar radiyallahu anhu apros avek li, li dir, "Kisannla twa?" Allahu Akbar. Li demann li enn de kestion, finalman, dimoun la, li dir exak seki Hazrat Omar ti dir la, la. Dimoun la, li dir, "Wi, dan lepok jahiliya, mo ti enn kahin. Mo ti enn vwayan." Alor, Hazrat Omar radiyallahu anhu, li get vizaz enn dimoun, li fini kone. Boukou bann, kouma li'nn konn sa? Allah inn donn li sa klervwayans la. Subhanallah. Allah inn donn li sa klervwayans la. Subhanallah. Finn ena mem enn lokazion, Omair, enn sahabi, sa lepok la, li pa ti ankor amenn iman, apre lager Badr, li avek so kamarad Safwan, zot ti pe koze dan Hatim, Sa defet ki linn fer dan lager Badr. Alor, koumadir, zot pe lamant sa, kouma nou kapav perdi lager la? Boukou nou bann dimoun inn mor. Alor, enn la, Omair, li dir avek so kamarad Safwan, li dir li, si mo pa ti ena responsabilite madam, zanfan, e si mo pa ti ena det lor mo latet, be mwa, mo ti pou debark dan Madina e mo ti pou touy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanb. Alor Safwan dir li, Omair, vre to anvi fer sa? Li dir li, wi. Me selman lakoz mo det e lakoz mo responsabilite madam, zanfan, ki mo pa pe kapav ale. Alor Safwan dir li, get sa, si sa pe anpes twa al fer sa travay la, be mo pran sarz la mwa. To det, mo regle det la, e to madam, zanfan pa bizin to gagn traka, zot pou gagn zot manze, bwar, mo pou okip bann la, zot pa pou gagn okenn problem, ale, al dan Madina, al fer travay la. E finalman, Omair, li ariv dan Madina. Letan li ariv dan Madina, li rant dan masjid, Hazrat Omar radiyallahu anhu e enn de bann sahaba ti pe asize dan masjid ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim osi dan masjid, me Hazrat Omar li lwin avek Nabi Karim. Alor, letan li pe gete, Omair pe vini, kouma li get Omair, li fini kone so lintansion pa bon. Allahu Akbar. Li dir avek bann sahaba, be ena enn dimoun pe vini, e Hazrat Omar, li al kot Nabi Karim, dir, Ya Rasulallah, Omair pe vini, li pe paret so lintansion pa bon. Nabi Karim dir li, les li vini, twa. Letan li ariv pre avek laport, Hazrat Omar nek aret li. Li ena so bann zouti, so bann zarm avek li. Hazrat Omar, li trap samem e li amenn li kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim dir, les li asize. Hazrat Omar dir avek bann sahaba, vey li, so lintansion pa bon. Vey li, so lintansion pa bon. Alor Nabi Karim dir li, be ki to'nn vinn fer la? Allahu Akbar. Li dir, be, mo ena mo bann pros, mo bann kamarad, mo bann fami, ki'nn fer hijrat, inn vinn la, e ena enn parti ki finn vinn la kom prizonie dan lager Badr, mo'nn vini pou rann bann la enn vizit. Nabi Karim plizier fwa inn demann li, li dir sa, li dir li, mo'nn vinn rann bann la enn vizit, dayer, mo garson osi prizonie la, mo'nn vinn get li enn tigit. Nabi Karim, finalman, li dir li, Omair, to pa pe dir seki laverite la. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dir laverite la. Li insiste mem, li insiste mem. Finalman, Nabi Karim dir li, non. Twa, avek to kamarad Safwan, ti asiz dan Hatim, Allah, zot ti fer sa plan la, e to'nn vinn la avek sa lintansion la. Allah. Omair etone, li dir li, eh Muhammad, sa koze la, se zis mwa avek Safwan ki kone, personn napa kone. Twa, kouma to'nn konn sa? Nabi Karim dir li, mo Rab inn montre mwa sa. Subhanallah, subhanallah. Imazine, Omair ti vini avek lintansion pou touy Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn fer enn tel kalite karam, Omair sorti, li'nn amenn iman. Subhanallah, subhanallah. E li retourn, letan li retourn dan Makka, bann la dir li, pou nanye to'nn ale, Muhammad inn fini fer sorselri lor twa la, la to'nn vire twa osi. Omair. Alor, Hazrat Omar radiyallahu anhu, so vizion, so klervwayans extraordiner. Akoz sa, letan mo lir so bann hadis e so bann konsey ki li'nn done, mo dir vre, Ahlus Sunnah wal Jamaah, si zis nou ti ekout sa konsey la, zordi Ahlus Sunnah wal Jamaah ti pou bien, bien lwin. Nou pa'nn ekout konsey la. Ou kone ki konsey? Parmi so bann konsey, Hazrat Omar radiyallahu anhu dir, montre zot zanfan lalang arab parey kouma zot montre li lir Koran. Nou pa'nn ekout konsey la. Nou pa'nn ekout konsey la, nou pa'nn montre nou bann zanfan, nou bann zenn lalang arab. E pa zis lalang arab, Koran la osi nou pa'nn ansegne. Nou bann zenn, nou bann zanfan, zot pena sa latasman, sa muhabbat ki ti bizin ena avek Koran. Me bann sahaba kiram, ti bann sahaba kiram. Allahu Akbar, subhanallah. Ou imazine Hazrat Omar radiyallahu anhu, letan mousalman inn konkerir Baytul Maqdis. Letan inn fini konkerir, pe demann lakle. Sa dimoun ki gard lakle la, li refize, li dir, "Pa donn lakle la." Kifer? Li dir, parmi zot, mo pa pe trouv personn ki ena sa sign ki merit gagn lakle la, parski mo liv inn dir mwa so bann sign, mo pa trouv sa parmi zot. Allahu Akbar. Alor, bann la fer Hazrat Omar kone dan Madina, vwala, tel zafer inn arive. Hazrat Omar dir, bon, mo pou vinn laba momem. Hazrat Omar sorti Madina, li avek so khadim ansam. Enn sel montir, enn sel samo pou monte la. Kouma pou fer sa vwayaz la, pran depi Madina pou al Baitul Maqdis? Enn la, li mont lor samo, lot la, li marse, e seki mont lor samo la, li lir Koran. Allah. Kan li fini lir otan soura, ariv devan, li, li desann, lot la ki monte, lerla li, li lir Koran. Allah. Letan arive, li, li fini lir so bann soura ki ena, zot toulede desann, zot les samo la marse lib. Hazrat Omar dir, parski sa samo la inn sanz sa. Allah. Nou pa kapav met fardo lor li komansman ziska lafin. Allah. Hazrat Omar. E finalman, letan inn ariv Baitul Maqdis, zot fer vwayaz la, tour de rol, enn mont lor samo, enn marse, lot la desann, lot la monte, li ale mem koumsa. Letan ariv Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis, sete tour sa khadim la pou mont lor samo la, e Hazrat Omar e marse. Allah. Letan li rant laba, khadim lor samo, Hazrat Omar pe marse. Vinn kot sa dimoun la. Bann la dir li, vwala, nou amir inn vini, aster to pou bizin remet lakle la. Li dir, kisannla ki amir la, la? Letan bann la dir li, Omar radiyallahu anhu, li amir, e seki lor samo la, sa so khadim sa, e letan li get Hazrat Omar, sa zour ki li pe al gagn lakle Baitul Maqdis la, dan so linz ena 17 pies. Allah. Enn vie linz li mete. Wi, enn vie linz li mete 17 pies. E sa dimoun la, li mem li vini, li dir, sa dimoun la ki merit gagn lakle la, Subhanallah. Parski sa mem sign la ti ena dan mo liv, ki selwi ki merit gagn lakle la, li pou vinn la, li pou gagn lakle dan so lame, li pou marse, e so khadim, li pou lor samo. Allahu Akbar. Hazrat Omar radiyallahu. Subhanallah. Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou ti bizin fier. Se nou, Sunni, ki ena mohabat avek bann Khulafa Rashidin. Haq. Me zis ki nou pa pe ekout li. Nou pa pe ekout so bann konsey. Hazrat Omar radiyallahu anhu. Hazrat Omar radiyallahu anhu. Li fer enn rev, li reve enn zwazo pe donn li kout labek. Landime, li dir enn de bann sahaba, mo'nn fer tel rev. Bann la dir li, be ki to'nn konpran, ki interpretasion rev la? Li dir, inn ariv ler mo pou kit dunya e kikenn pou atak mwa. Apre enn semenn, Hazrat Omar shahid dan masjid pandan ki li pe fer namaz, enn lennmi atak li kout pwanyar. Hazrat Omar radiyallahu. Allah. E sa osi mansione dan Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari, long hadis. Lor shahadat Hazrat Omar, enn long hadis. Kouma inn ariv shahadat la e kouma sa inn deroule, anviron trwa, kat paz dan Sahih al-Bukhari. Allah. Kan mo dir ou trwa, kat paz, Sahih Bukhari ki normalman Morisien servi la, la, enn kote arab, enn kote angle. Trwa, kat paz. Hazrat Omar radiyallahu anhu. Get enn tigit ki regar Allah ti donn li. Ki regar Allah ti donn li. Hazrat Omar pe fer khutba Jumaa. Toudenkou, li dir, "Ya Sariya al-Jabal." Allahu Akbar. Subhanallah. De trwa kou li dir sa dan khutba. Pourtan, sa fraz la pena nanye a fer avek size ki li pe trete dan so khutba. Namaz termine, bann sahaba dir li, "Be Omar, to'nn dir enn fraz koumsa, be ki'nn arive?" Allah. Hazrat Omar dir, "Kan mo pe fer khutba, mo pe dibout lor mimbar la, mo pe trouv sa larme ki mo'nn anvway zot fer jihad dan tel landrwa, mo trouv bann la dan difikilte. Allah. Alor mo'nn donn bann la konsey, pran pozision kote montagn." Allah. Subhanallah. Enn de zour apre, letan larme la retourn Madina, bann la mem rakonte, nou ti pe perdi lager. Nou pe perdi lager. Sete zour Jumaa, nou tann Hazrat Omar so lavwa pe donn konsey, pran pozision kote montagn, nou'nn ekout konsey la e Allah donn nou viktwar. Subhanallah. Ou imazine, li, li dan Masjid Nabawi. dan Madina. E larme la bien, bien lwin avek li, bien, bien lwin avek li. Allahu Akbar. Bien, bien lwin. Hazrat Omar kone, li pe trouv bann la, e Hazrat Omar kone mo pou koze, bann la pou tande la. Subhanallah, subhanallah. Pa pou nanye Hazrat Omar pou dir sa, non. Hazrat Omar pou dir sa pou nanye. Sa akida Hazrat Omar sa, e samem akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Haq, subhanallah. Samem akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sa se enn lexanp mo donn ou la, pa zis koumsa enn ki ena. Ena enn sahabi. Sahabi la, so nom Abu Qisafa. Bien tigit hadis inn raporte, me ena hadis. Ti ariv enn zamana, so garson, lennmi inn aret li kom prizonie dan jihad, dan lager. Bann la inn aret so garson, inn pran li kom prizonie, inn al bien, bien lwin. Dan landrwa ki sa lepok la ti apel li Roum, bann Romin. Ti enn baz bann kretien, Nasara. Zot met li dan prizon. Kan ariv ler, e pa bien rakont ou zistwar fim indien la, la, hadis. Hadis. Kan ariv ler namaz, sa sahabi la, li diboute kot li, li ete dan Madina, li kriye, li dir, "O garson, inn ariv ler namaz." Allah. So garson tann so papa so lavwa lwin avek li. E li reponn, li dir, "Wi, papa, mo tande, inn ariv ler namaz." Subhanallah. E lerla garson la, dan prizon la, li fer so namaz. Subhanallah. Dan prizon la, li fer so namaz. Sa sete bann sahaba, sa. Sa sete bann sahaba. Zot daraja bien, bien ot. Se pa pou nanye ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Omar, shaitan get twa sove ale. Sanz semin, sanz larout." Se pa pou nanye ki Nabi Karim dir, "Omar, kan farista pou poz twa kestion dan to kabar, to pou dir, 'Mo Rab se Allah.'" Zot, zot de, zot Rab kisannla zot? Li pou poz kestion bann farista. Ki kalite daraja sa? Allah. Samem Hazrat Omar radiyallahu anhu. Li khalifa, li donn nou enn leson ki vedir et enn sef, ki vedir et enn responsab dan enn jamaat, dan enn sosiete. Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou pa'nn swiv lexanp la. Nou pa'nn swiv lexanp la, kouma nou'nn vinn sef, nou'nn asiz lor sez la, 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 la. Sez la inn vini pou nou tout long lavi. E avan mo mor, mo fini prepar mo garson, se pa mo frer, se pa mo neve pou asiz la. Pe roule koumsa la. E finalman, tou nou bann institision inn akapare. Ahlus Sunnah wal Jamaah, fini. Nou bann institision la inn akapare. Enn. Deziem, sa kont ki lekonomi oubien nou dir larzan, finans Ahlus Sunnah wal Jamaah ete, sannla mem bann la inn akapar li. Sannla la ena otan milion inn gard li la, lot la ena otan milion inn gard li la, lot la ena otan milion inn gard li la. Me Hazrat Omar, mo ti dir ou, li avoy nouvel so bann responsab ki li'nn mete dan landrwa. Li dir a bann la, "E, fer atansion, seki ena la, la, dibien la, ni pou twa sa, ni pou to mama sa, ni pou to papa sa." Allahu Akbar. Fer enn manier to depans li pou donn manze bann mousalman, parey kouma twa to pe gagn manze dan to lakaz. Haq. Me Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou lekonomi kot ete? Nou finans kot ete? Ler ou tann bann la, nou pena kas nou. Nou pena kas nou. Me masjid pe monte 25, 30 milion. Nou maryaz pa mwins ki 700 000 roupi valer dizour. Ou imazine? Dan nou pena kas la, la, la. Nou lakwizinn pa pe roule aster la, la. Parski lamazorite dimoun li manze andeor. Ena zour lakwizinn pa kwi. E manze, manze mem la. Manze, manze mem la. Rod manze pli ser ki ena. Wi, nou depanse lor labiman extraordiner. Ou imazine, mo deza get enn dimoun, enn madam, mama, tifi, zot tou. Sa lame la, mo pe dir ou la, la. Wallahi, pran depi la, ziska la, nate avek lor la. Allah. Konbien kas to ena la? Lor, lor mem pou veye ou la. Ou imazine nou fer enn laniverser, 300 000 roupi. Enn laniverser de zour dan enn lotel. 300 000 roupi. Ler ou tann dir, lekip pe al manze, 20, 25 dimoun, neve, tchatcha, lot, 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 pe al manze, plin tank. Gran, gran restoran, gran, gran lotel. Ahlu Sunna wal Jamaa ena, me sinpleman pe mal servi. Pe mal servi. Se lakoz sa ki ziska zordi, nou pa'nn resi gagn enn tradiksion Koran Ahlu Sunna wal Jamaa ki Ala Hazrat inn fer an franse. Pa gagn. Nou pe lite mem avek sa, nou pe lite mem avek sa. E travay la inn koumanse. Konbien dan 24 er tan ki ou ena la, konbien ou kapav fer? Letan ou pe rod fer sa, ou trouv enn lot travay, enn lot isi, enn lot isi. E finalman, sa ilm ki bann sahaba ti transmet la, ilm la inn res ferme dan liv. Allahu Akbar. Sinon, sa bann hadis ki mwa mo ti site pa, nou dir la, me tou letan. Me kot mwa tir hadis la, la? Hadis la, li la, dan Bukhari, dan Muslim, dan Sunan Ibn Majah. Me ena dimoun dir mwa, premie fwa mo pe tann sa. Allah. Premie fwa mo pe tann sa. Pourtan, li la. Li la. Lot zour la, mo ti dir ou enn dua. Li la, Imam Bukhari inn raport li dan Al-Adab Al-Mufrad, hadis nimero 660. Nabi Karim inn rekomann nou gramatin e tanto trwa fwa ou lir sa dua la. Sinp dua, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Nabi Karim dir pena nanye ni dan later, ni dan lesiel kapav fer twa ditor. Wi. Subhanallah. Nou zis ena pou aprann li, lir li. Me boukou dimoun dir mwa, mo pa ti kone. Mo pa ti kone. Ena dimoun to dir li, mo lir li, mo lir li dan liv koumsa, me mo pa ti kone lir li pou tel zafer e bizin lir li koumsa. Wi. E koumsa mem. Ou ti ekri taler lor ou portab. Tirmizi, T-I-R-M-I-Z-I, nimero 3233. Enn long hadis. Enn long hadis. E dan hadis la, Nabi Karim dir, Allah Rabbul Alamin, dan enn rev, Allah inn dir mwa, kan namaz termine, lir sa dua la, fer sa dua la. Ou rod li e aprann li fer dua la. E vreman, ena boukou benefis ladan. Parski dan hadis la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn bann konsey. Nabi Karim dir, selwi ki fer sa, عاش بخير ومات بخير. Li pou viv an bien e li pou gagn so lamor an bien. Subhanallah, wi. Subhanallah. 32, 33, ou get li, 32, 34, 32, 35, nek chek sa trwa hadis la, dan Tirmizi. Ou met li lor portab, ou gagn li an angle, ou gagn li an arab tou. Alor, ki dua ki Allah Rabbul Alamin inn dir Nabi Karim fer, kan? Apre namaz. Me nou, nou tann zis اللهم أنت السلام. Tou long lavi, nou tann اللهم أنت السلام. Me pourtan, ena ankor bann dua ki Nabi Karim ti ansegne. Okontrer, si zordi, imam pa lir اللهم أنت السلام, la, sa Wahabi sa. Wi, nou pou krwar Wahabi sa. Parski li pa lir اللهم أنت السلام. Kan an realite, li pa vre. اللهم أنت السلام, wi, Nabi Karim inn fer parmi bann dua. Me ena ankor lezot dua. Me si, koumadir, nou mem nou pa pou lir lezot dua la, me kan mousalli la pou aprann par par, kan mousalli la pou aprann? Ou kone, ena boukou dimoun, zame zot aprann اللهم أنت السلام, kan dan liv la zot. Zot tann imam lir, enn mwa, de mwa, enn bann ane, sink bann ane, 10 bann ane, zot fini konn li par ker. Zot tann imam lir. Me si imam ti lir ankor bann lezot dua pandan, sepa enn semenn, bann dimoun tann tande, tann tande, sink fwa par zour, pandan enn semenn ou pe lir enn dua. Me dimoun ki pe tande par deryer la, zot fini aprann li. Zot ti pou fini aprann. Alor, sa dua ki Nabi Karim dir, Allah inn dir mwa fer, Dua la, Nabi Karim dir, Allah inn dir mwa, "اللهم إني أسألك فعل الخيرات." O Allah, mo pe demann twa tawfik pou fer bann bon travay. "وترك المنكرات." E mo pe demann twa tawfik pou elwagne avek bann move travay. An realite, Nabi Karim, Allah pe dir li sa pou ki li transmet la so ummat. Sinon, pou Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, kote ena pa bon? Tou seki Nabi Karim fer bon. Subhanallah. Hay. Alor, Nabi Karim pe fer dua la, Allah inn ansegn li pou montre nou sa. "اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين." O Allah, fer mwa kontan, fer mwa ena muhabbat avek bann miskin. Pa enn ti dua sa. Fer mwa kontan bann miskin. Seki vedir Islam, se enn din ki montre nou ena pitie, ena raham, ena latasman, ena lafeksion, ena latasman avek bann miskin, bann pov. Pa'nn dir nou pran miskin met dan enn kwin laba. Non. Non. Okontrer, Nabi Karim dir, meyer walima, se enn walima ki bann pov gagn zot hak ladan. Allahu Akbar, subhanallah. Meyer walima, se enn walima ki bann pov gagn zot par ladan. E pir walima, se enn walima ki bann miskin inn met alekar, pa'nn donn zot dawat, pa'nn donn zot manze. Allahu Akbar. Ou imazine? Nabi Karim, ki kantite li ti kontan bann pov dan so ummat. Ou kone Nabi Karim, kan li ti pe fer korbani, li ti pe fer de korbani. Enn la li fer pou li, lot la li dir, "Ya Allah, mo pe fer sa pou sa ummat ki petet zot pa pou ena mwayin pou fer korbani, mo pe fer pou zot." Allah. Ki kantite Nabi Karim ti kontan bann pov, li fini fer enn korbani alavans pou bann dan so ummat, selwi ki pov, pa pou ena mwayin pou fer korbani, alor Nabi Karim inn fini fer pou li. Allah, subhanallah. Ou imazine Rasoulullah so muhabbat pou bann pov, pou bann miskin. E si Rasoulullah ena otan muhabbat pou so ummat, be ummat la ki kantite ti bizin kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki nou pa pe konpran. Seki nou pa pe konpran. Answit, Nabi Karim dir, mo Rab inn dir mwa dan sa dua la, dir, "وإذا أردت بعبادك فتنة." O Allah, kan to oule met to banda dan fitna, "فاقبضني إليك غير مفتون." O Allah, donn mwa mo lamor san ki mo tom dan fitna. Allahu Akbar. Pa enn ti dua sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir li, "O mo mahboub, kan mo termine to fer sa dua la." Tirmizi 32, 33. Aprann dua la. E Hazrat Omar radiyallahu anhu, so klervwayans, ena boukou pou aprann. Vreman, ena boukou pou aprann. Dan so regn khilafat, Hazrat Omar radiyallahu anhu, li khalifa, Hazrat Ali radiyallahu anhu ti la, Hazrat Ali radiyallahu anhu pe dormi aswar, li fer enn rev. Li fer enn rev ki li fer namaz deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan namaz inn termine, enn garson inn amenn enn plato tam finn donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Alor Nabi Karim inn pran tam la, inn apel bann sahaba, inn partaz avek bann sahaba. E Hazrat Ali ti pre avek Nabi Karim, Nabi Karim dir li, "Ali, ouver to labous." Nabi Karim inn pran tam met dan so labous. Subhanallah, subhanallah. Li kontigne partaze, Nabi Karim dir li, "O Ali, ouver to labous." Nabi Karim inn pran tam la, inn met ankor dan so labous. Hazrat Ali dir, "Mo somey inn kase apre." Hazrat Ali dir, "Letan mo somey inn kase, sa gou ki tam la ti ena kan mo ti manze dan rev la la, koumadir gou la reelman dan mo labous." Subhanallah, subhanallah. Konpran? Sa se bann sahaba sa. Inn ariv Fajr, li vinn dan masjid pou fer namaz, Hazrat Omar pe diriz namaz, pe fer imam, namaz termine, vre enn zenn garson, li amenn enn plato tam, li donn Hazrat Omar. Allahu Akbar, subhanallah. Hazrat Omar partaz tam la, li dir, "Ali, ouver labous." Li met enn tam dan so labous. Li partaze, apre li pran enn deziem tam, li met dan so labous. Li kontigne partaze, li dir ali, "Ali, to pou pran ankor." Hazrat Ali dir li, wi. Hazrat Omar dir li koumsa, si mo Rasoul ti donn twa plis ki de dam yer swar, mo ti pou donn twa de dam. Allah. Hazrat Ali etone, li dir li, me yer mo fer sa rev la, twa, kouma to konn sa? Allah. Lerla Hazrat Omar ti dir, e Ali, to pa'nn tande Rasoulullah ki'nn dir, Rasoulullah dir, "المؤمن ينظر بنور الله." Allah. Enn momin, letan li gete, se Allah met kapasite extraordiner dan so regar, li trouv kiksoz ki normalman bann dimoun pa trouve. Subhanallah, subhanallah. E Nabi Karim dir, "اتقوا فراسة المؤمن." Fer atansion avek firasat bann momin, parski zot pou bien, bien lwin. Haq. Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou ena sa trezor la. Si zis nou ti met enn kout lord, si zis nou ti, kouma dir, fer enn tigit zefor, et sinser dan nou bann mouvman, dan nou bann aktivite, be Allah so rahmat ti pou desann, Allah so rahmat ti pou kouver nou. Pena dout sa. Haq. Allah Rabbul Alamin donn tawfiq. Allah Subhanahu wa Ta'ala transmet nou salam a Hazrat Omar radiyallahu anhu, Madina Munawwara. Amin. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. آمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات. آمين. وحب المساكين. آمين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. آمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.